Dzień dobry, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Dzisiaj z głosem. Chciałbym Wam zaprezentować unboxing najnowszego, który ukazał się na przełomie kwietnia i maja 2025 roku, zestawu w skali 1:32 polskiego samolotu myśliwskiego PZL P-11C. Ale niezwykły zestaw, ze względu na to, że ten zestaw zawiera 3 figurki plastikowe w skali 1:32, a mianowicie oficera, mechanika, jak i również pilota. Numer katalogowy tego zestawu 32005, PZL P-11C, polski myśliwiec z obsługą na ziem pilot plus obsługa naziemna. Bardzo ciekawy model, moim zdaniem, jeżeli chodzi o figurki. Brzęczałem dość często, że brakuje właśnie figurek do polskich samolotów, a szczególnie kogo? A mianowicie oczywiście pilocika. Tak prezentuje się artbox. Mamy od razu wszystko pokazane, co znajdziemy w pudełku. Na boku znajdziemy sklejoną fragment, fragment sklejonej kabiny, która jest bardzo precyzyjnie wykonana. Widzimy od razu elementy fototrawione, zdjęcie częściowo sklejonego modelu wraz z pokazaniem wnętrza kabiny, jak i również tutaj model sklejony, który oczywiście ma pootwierane elementy kadłuba. Z drugiej strony producent zaproponował nam 3 malowania. Oczywiście tutaj mamy też zdjęcie figurek pomalowanych, które tak naprawdę, jak patrzyłem, to trochę mało korzystnie wyglądają i dlatego też stwierdziłem, że należy zrobić unboxing tego modelu, ponieważ po prostu te figurki na pewno dużo lepiej prezentują się w samym plastiku. Tutaj chciałem też podziękować Jurkowi, mojemu klientowi, który zezwolił na wykorzystanie jego modelu w celach unboxingu. No i teraz sobie zajrzymy do pudełka. Jest ono naprawdę mocno wypchane. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12,5 ramki. No i oczywiście oszklenie kabiny. Co ponadto dostajemy? Dostajemy w dużym formacie instrukcję, gdzie mamy oczywiście krótką historię, rys historyczny, jak i również techniczny tego samolotu w języku polskim, jak i również w języku angielskim. Mamy spory zestaw blaszek fototrawionych, bardzo fajny też zestaw kalkomanii. Zaraz zobaczymy, jakie są malowania. Przemysław Głogowski był designerem tego modelu. No i tutaj również IBG pragnie podziękować panu Tomaszowi Kopańskiemu i Michałowi Skawińskiemu za wszelką pomoc w tworzeniu tego modelu. Arkusz kalkomanii. Jak pomalować figurki. Wykaz wszystkich ramek, jeżeli są podwójne, to jest razy 2 zaznaczone. No i tutaj oczywiście zaczynamy od kabiny, czyli samego stelaża. Mamy bak również tutaj pokazany, radiostację. To wszystko możemy pokazać w swoim modelu. Oczywiście tutaj mamy deskę ze wskaźnikami pilota, radiostację. No i oczywiście mamy sugerowanych producentów farb oraz wykaz farb, jakimi powinniśmy uzyskać efekt finalny jak najbliższy malowaniom z września 1939 roku. I mamy tutaj firmę, tak, pierwsze farby to są Hataki, Vallejo, Life Color, Mr. Hobby, AK Interactive. No i tutaj mamy kolejne etapy malowania, sklejania.
Potężny, widzę, jest silnik rozbudowany. Bardzo dużo elementów też wewnętrznych. Czy elementy fototrawione są zaznaczone na żółto? Nie, są na szaro i tutaj musimy po prostu czytać ze zrozumieniem PE. Jest sporo elementów fototrawionych, potężnie rozbudowana kabina. Sporo jest sklejania, więc to nie jest zabawa weekendowa. Odwzorowanie detali, tak samo widzę, że tutaj w skrzydła wpuszczamy karabiny maszynowe. Czy jest możliwość otwarcia silnika zgodnie z tym, jak dzielona była osłona silnika? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale najprawdopodobniej wygląda, że tak. Mamy również zaczepy, jak i również same bomby, które były montowane pod skrzydłami. I teraz jakie mamy malowania? Mianowicie, jeżeli chodzi o malowanie, to mamy PZL numer 852, 112 Eskadra Myśliwska, 1. Dywizjon Myśliwski. O, to mnie bardzo interesuje. Lotnisko Okęcie w Warszawie, lato-jesień 39 rok. Następne malowanie jest to samolot o numerze 8.8, 131 Eskadra Myśliwska, 3. Dywizjon Myśliwski, lotnisko Ławica w Poznaniu. No i trzecie malowanie. Numer wojskowy tutaj jest nieznany, ale jest w każdym razie 141 Eskadra Myśliwska, 4. Dywizjon Myśliwski, lotnictwo Armii Pomorze, lotnisko w Toruniu, wrzesień 39 rok. Czyli każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Ja już tak naprawdę znalazłem właśnie to pierwsze malowanie z racji tego, że jestem warszawianinem. No to tutaj jeszcze Okęcie Warszawa, rewelacja, mój ci on jest. I tu trzeba będzie też sprawdzić właśnie te oznaczenia, bo mamy dwa rodzaje szachownic. Jedne są z białym tłem, a drugie są czerwony kolor i przezroczysty, czyli szary. Nie ma białego tła, tak jak na przykład standardowo na szachownicy. Tak prezentuje się instrukcja. Teraz patrzymy, no tu mamy, musimy sobie dodać po prostu sznurek o długości 6 cm, nie wchodzi w skład zestawu. Jeżeli chodzi o figurki, prezentują się naprawdę bardzo fajnie. Co prawda można mieć zawsze zastrzeżenia do wyglądu figurek na zdjęciach, czy też renderach, ze względu na to, że tu na zdjęciu mamy po prostu w sposób basic pomalowany taki podstawowy figurka tego pilota bez żadnego cieniowania. Mamy również wykaz kolorów tak samo do tych figurek. No i tutaj trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że mamy numer katalogowy 32005 i 32006. Przypuszczam, że 32006 będzie to sam zestaw pilota, mechanika, jak i również dowódcy lotniska, no nie wiem kto to jest dokładnie. W każdym razie mamy, czy jest jakoś podpisany ten, nie jest podpisany. Następnie kalkomania. I tu właśnie warto zwrócić uwagę, że jest ta z transparentnym, zamiast białego jest transparentna szachownica, jest tylko kolor czerwony, no i mamy tutaj właśnie oznaczenia właśnie tego do tych samolotów. Jak ze kalkomaniami z napisami eksploatacyjnymi? No tyle, ile było najprawdopodobniej, co można stwierdzić, że takie były. W każdym razie jest też oznaczenie apteczki. Jest też kalkomania na radio, z tego co się orientuję. No i tu mamy blaszkę fototrawioną z elementami wewnętrznymi głównie, ale również widać, że są elementy zewnętrzne.
No i myślę, że najwyższa pora teraz zajrzeć do poszczególnych torebek. Jako pierwsza w rękę wpadła mi ramka E. To jest najprawdopodobniej jedna z osłon silnika, czy też nie. W każdym razie ten element prezentuje się w ten sposób. Nie ma żadnych nadlewek. Tak przeglądam pozostałe ramki. A, tutaj jest, tak. Najprawdopodobniej to jest tak, kolejny element, chociaż nie jestem pewien. Wiecie co, sprawdzę w instrukcji. Tak, dokładnie jest to osłona silnika. To jest ten element, przepraszam, ten na górze. Element E, czyli możemy spokojnie odsłonić spokojnie silnik, pokazać na swoim modelu. Osłony mogą być oddzielnie położone na płycie lotniska. Następnie mamy ramka K, posłuchajcie. Tu mamy zbiornik z paliwem, elementy wnętrza kabiny, radiostacja, bardzo czysto wykonane elementy. Producent też oczywiście, jeżeli komuś jest za mało detalu, może opony są źle zdetalowane, ewentualnie chłodnica, to zawsze producent stworzył również elementy w wydruku 3D. Ramka J, elementy silnika, tylko niewielką część wycinamy z tego ringu, duża część elementów tutaj zostaje. Więc trzeba uważać podczas wycinania elementów, bo widzicie, że spora część właśnie elementów do silnika jest zawarta w tej części. Tu mamy już pierwszą część osłony. Powiem wam, że bardzo fajny ten silnik wygląda. Naprawdę jest, no to jest skala 32, 1,32, więc powiem wam, że no tu już trzeba wymagać dobrego detalu. No i ten detal jest, przynajmniej na moje oko, gdybym kupił ten model, na pewno nie byłbym rozczarowany. Ramka H. No i tu mamy koło. Mamy również bomby, proszę bardzo. Mamy dwa karabiny montowane bodajże w kadłubie, te były montowane. Mamy dwie bomby 25-kilogramowe, o ile się nie mylę. Mamy oponę, która ma swój wzór. Tu druga część opony jest. Tutaj widzę, jest tak samo jeszcze kolejny element. Tu mamy wyrzutnik łusek, który się chyba wkleja w skrzydło od spodu. Jest oczywiście napis na oponie, że jest to Dunlop i no, jest to bardzo ładnie wykonane. I tych ramek, tu jest druga ramka H i tych ramek mamy dwie. Ramka N. Większość tak, mamy tutaj łopatę śmigła, część osłony śmigła najprawdopodobniej, no i elementy związane z wnętrzem kabiny. Tu mamy, tak, to jest ten element. Jest on też wydrukowany Peacocka, to się chyba nazywa. No powiem wam, że detal jest naprawdę bardzo dobry. Z drugiej strony tak prezentuje się. Jeżeli chodzi o montaż elementów,
do ramki, czy też ramki do elementów, nie, spokojnie, nie zagraża uszkodzeniu, znaczy oczywiście zawsze można uszkodzić, ale elementy są naprawdę bardzo fajnie przemyślane z tym zamontowaniem, przynajmniej tak na pierwszy rzut oka, tak mi się wydaje. Oczywiście przy wycinaniu tego typu elementów trzeba bardzo uważać. Kolejne dwie ramki. Ramka D. Usterzenie, lotki, tu mamy kawałek też, to jest łączenie skrzydeł razem z oczywiście kadłubem. No detal jest bardzo przyzwoity, bardzo dobry. Jeżeli chodzi o samoloty w ogóle od IBG, detal w ogóle odwzorowanie struktury, faktury, no to powiem Wam, przy IBG jest, IBG naprawdę tutaj wyczynia cuda. Nie będę ukrywał, że samoloty dużo bardziej mi się podobają, jeżeli chodzi o ich odwzorowanie, detal, ilość detalu, no to mi się dużo bardziej od pojazdów podobają. No, wyjątkiem mogą być ciężarówki. Na przykład włoskie, ewentualnie nowe modele Diamondów. I tak się z drugiej strony prezentują. No mam nadzieję, że detal też Wam się podoba. I druga ramka z tej torebeczki jest to ramka C. No mamy statecznik, no i tu się zaczynają właśnie elementy związane z wnętrzem kabiny. Tu mamy zagłówek. Ja powiem Wam, że jeżeli chodzi o PZL-a, to ten PZL w skali 1:32 jest moim zdaniem w tej skali PZL dopiero widać jego fajność, można powiedzieć tak, ponieważ nasze samoloty były no dość słabo, znaczy mało sprzyjające efektowi końcowemu, malowanie ich, kamuflaż, no to taka brązowa plama jest. A no są pewne wyjątki, no na przykład dużo lepiej mi się podobają modele samolotów na przykład tureckich, rumuńskich, gdzie tam jest kamuflaż często dwu- lub trójbarwny. To jest rama, fragment ramy kabiny pilota. Tu mamy oczywiście elementy kadłuba, włazy do pewnych elementów zamkniętych w nim. Wielu z Was się pytało właśnie o unboxing PZL-a w skali 32 od właśnie IBG, więc bardzo proszę. No i mamy dwie kolejne ramki. Ramka A oraz ramka B. No i tutaj mamy skrzydła lewe, prawo, tu jest od spodu. No detal jest niesamowicie odwzorowany. A jak mocowanie? Właśnie, bo ja się zawsze przyczepiam do tego mocowania skrzydeł i powiem Wam, że tutaj to mocowanie jednak jest tak bardziej od spodu, tutaj, czyli żebyśmy mieli jak najmniejszą możliwość uszkodzenia właśnie górnej powierzchni skrzydła, a dokładnie samej krawędzi, więc tu jest delikatnie, ale podchodzi to bardziej od spodu, więc tutaj sami zobaczcie. To jest jedna strona, a to jest wierzchnia. No tu mamy elementy do montowania anteny, ponieważ ona od ogona szła rozpięta na lewe, prawe skrzydło i jeszcze jeden szedł przewód do kadłuba. No, detal jest niemiłosierny. Najprawdopodobniej jak ogarnę się z robotą, to ten model sobie pozwolę zafundować. A teraz taka mała uwaga. Osoby, które oglądają mój kanał, podoba Wam się to, co robię, pokazuję na nim,
a jeszcze nie zdecydowały się na subskrypcję, zapraszam do nich. To naprawdę nie boli. Zaznaczcie subskrybuj, kliknijcie w dzwonek, zaznaczcie wszystko, będziecie na bieżąco oczywiście informowani o nowościach na kanale. No i oczywiście, jeżeli Wam się podoba nadal jeszcze bardziej to, co pokazuję Wam, no to zapraszam też do patronatu mojego kanału, do wsparcia go poprzez YouTube'a, jak i również poprzez Patronite. Linki znajdziecie pod filmem w opisie. I za chwilę przechodzimy do następnej ramki. No i mamy kolejną ramkę. Ramka L. No i tu mamy właśnie już elementy kadłuba. No i powiem Wam, wow. No i to Holender robi, powiem Wam delikatnie mówiąc, Holender robi to niesamowite wrażenie, ten detal. No i ten samolot, powiem Wam, powinno się mieć nie w 7.2, nie w 4.8, ale przynajmniej jeden model w 3.2. I to jest naprawdę, byłby taki perełka w kolekcji, a szczególnie te osoby powinny sobie zafundować, które sklejają w ogóle polskie samoloty. Na przykład ci, co sklejają w 7.2, to powinni mieć, o tutaj jest właśnie chłodnica, a dokładnie samo ożebrowanie, i ten element jest również wykonany w technologii 3D w żywicy, dużo lepiej się prezentuje. No niestety plastik nie zezwala na wszystko. No i podziwiajmy jeszcze ten detal na kadłubie. Wiem, że ten model już kilka ładnych lat ma, ze 3 lata, jak nie 4. Tu mamy elementy też silnika, mocowania dokładnie. Tu mamy chyba stopkę, tak, do element, tak, to jest no, zamiast tylnego koła, tak. Powiem Wam, że się tak gapię i własnym oczom nie wierzę, jest naprawdę rewelacyjnie to zrobione. No i tutaj mamy elementy podwozia, jak i również zastrzałów do utrzymania skrzydeł. One są, tak, dobrze. No i osłona silnika. Powiem Wam, co nie mówiłem. Naprawdę ten model jest super. Zobaczcie na detal. No i tu jest bardzo fajnie to zrobione, ponieważ IBG nie podzieliło tego elementu, że mamy część na kadłubie i część taki element, tylko tu mamy właśnie te wsporniki, mamy w jednym kawałku. To jest bardzo duży plus, a nie tak jak w 7.2. I ostatni element samego samolotu, wiatrochron, wiatrołap dokładnie, czy wiatrochron, już mi się to myli. W każdym razie naprawdę bardzo fajnie, jak grubość tych ścianek. No powiem Wam tak, no cienkie to nie jest, ale przy 3.2 ta grubość spokojnie ujdzie w tłoku. Nie wiem, czy w 7.2 nie są cieńsze, nie jest właśnie cieńsze to oszklenie kabiny. Też dobrze zamontowane jest do elementu, że no ciężko będzie raczej uszkodzić to oszklenie. No oczywiście każdemu się może zdarzyć, ale tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o uszkodzenie, to jest dobrze przymocowane to oszklenie do ramki. No i co? Ano, figurkowo. No powiem Wam, że tak z daleka patrzę, tak mniej więcej gdzieś z około 20-25 cm sobie na tą ramkę, no to mam wrażenie, że te figurki zostały dużo lepiej wykonane w porównaniu do poprzednich 3.5, na przykład obsługi Schneidera, czy też samej piechoty. No i oczywiście, znając życie, zapewne ten sam zestaw otrzymamy
do modeli w skali 1,72. No powiem wam, że fajnie to wygląda. Zwróćcie uwagę. Tu mamy płaszcz oficera. Ciąg dalszy płaszcza. Nogi. Nogi, mechanika. Powiem wam, że ja ostatnio patrzę ostatnio na figurki, jak buty są wykonane i wielkość butów, no to powiem wam, że tu IBG, wow. Wszystko ma swoje proporcje. Zobaczcie na pantofle oficera. Tu mamy element właśnie tej podpory wstawianej pod koło. No, powiem wam, zwróćcie uwagę na rzeźbę twarzy. Super. No, część górna kombinezonu. Tu mamy czapkę oficera. Centralnie teraz patrzcie. I to znaczy górę czapki jeszcze doklejamy. No bo wiadomo, że to wygląda jak czapka Żaka. Tu mamy rękę. No powiem wam, że ten zestaw IBG naprawdę wyszedł bardzo dobrze. Jak dłoń z drugiej strony. Normalnie jest super. Teraz mamy ręce pilota. Gdzie są nogi pilota? O, tu mamy spadochron. Nogi. A gdzie jest korpus pilota? Tak szukam. To jest korpus pilota? Tak, oczywiście. To jest korpus pilota. Detal taki idealny w sam raz. Nie spłaszczony, ale też nie zeskalowany. Naprawdę ktoś, kto projektował te figurki, naprawdę wiedział, co robi. Tu mamy oczywiście, tak dobrze mówię? Tak. Tu mamy plecy pilota. No powiem wam, kawał dobrej roboty. I twarz, właśnie, twarz. Zwróćcie uwagę, że twarz jest również bardzo fajnie zrobiona w pilotce. Tylko nie widzę jednej rzeczy. Wiecie, czego nie widzę? Okularów nie widzę. Ach, kurczę, są. Popatrzcie. Są okulary. No, powiem tak, IBG odwaliło kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o figurki. Wyciągnęli lekcje z poprzednich zestawów. To jest naprawdę bardzo dobry zestaw figurek i jak ktoś ma swojego PZL-a jeszcze nie sklejonego w 3.2 z poprzednich wydań, no to jeżeli ten zestaw wyjdzie, właśnie jedną rzecz potrzebuję sprawdzić. Poczekajcie. Właśnie, a propos pewnych elementów, to mam takie wrażenie, że tu mamy, o właśnie, te dwa elementy, to one są czy to jest otok do czapki, bo mamy samą czapkę, następnie tu mamy czapkę z orzełkiem. Nie, dobra, jest ok, ale co to za elementy, to nie mogę rozkminić, jeżeli chodzi o te dwie rzeczy. A niestety nie ma instrukcji do figurek. No, zobaczymy. W każdym razie tak, moi mili, zestaw pierwszorzędny, nie ma to tamto. Jeżeli ktoś chce mieć bardzo dobry model PZL P11 w skali 1,32, to nie ma innego wyjścia. A jeżeli chce mieć pilota, no to posłuchajcie, nie ma to tamto. Ten zestaw trzeba sobie zafundować. A ja już naprawdę tak jeszcze jeszcze jestem, bo pierwszy raz ten oglądam zestaw, powiem wam. No, figurki zrobiły na mnie niesamowite wrażenie.
Oznaczenia są również bardzo fajne, więc zachęcam do zakupu tego modelu. Gratuluję IBG, bo jednak te modele są naprawdę bardzo dobrze wykonane. Bardzo dobry pomysł wydania pilocika wraz zresztą tutaj naziemną obsługą, tak, bo mieliśmy jednego pilota takiego stojącego ze szlugiem, a tu widzę naprawdę podeszli do roboty bardzo z głową. Gratuluję IBG, a Was zapraszam do sklepu. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.